Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Ibu Anjani? Iya benar. Perkenalkan Bu, saya perawat Dianita. Saya akan menjaga Ibu dari jam 8 sampai jam 2 siang. Ya. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik nafas dalam ya Bu, untuk mengeluarkan sekret atau dahak Ibu. Sebelumnya Ibu mau BAB atau BAK terlebih dahulu karena saya membutuhkan waktu sedikit lama. Tidak Mbak. Kalau tidak, saya mulai ya Bu. Ya. Sebelumnya Ibu minum teh hangat dulu. Ini wadah untuk dahak Ibu ya Bu. Ya. Tindakan selanjutnya, Ibu bisa tarik nafas dalam ya Bu selama 3 kali. Ambil dari hidung, keluarkan dari mulut. Untuk yang terakhir, langsung batukan saja ya Bu 2 kali. Nah, ini dahaknya ya Bu. Ya. Ini tisunya. Saya akan membawa dahak Ibu ke laboratorium untuk cek secret atau dahak ya Bu. Ya. Bagaimana perasaan Ibu setelah tindakan ini? Perasaan saya sudah jadi lebih baik. Baik Bu, saya akan kembali ke ruang perawat. Jika ada pertanyaan nanti bisa pencet bel ya Bu. Ya. Terima kasih, selamat siang. Ya.